ayaw mo? Kasi lang kami ito. Para sa ano mo? Ako lagi taga-iyo. Ano ba yan? Ay, be! Hi! Hi! Oh, ito po yung mga, bisita. Mga punong abala. Rap! May yelo naman dun eh. Kuya Marvin! Hello! Hindi, mga punong abala. Ano naman? Mga busy. Busy sa pulutan. Mga pagod, sumayaw. Dali pa sila ano? Pagod, sumayaw. Nagkaroon ng backup dancer mo. Ang mag-birthday. Hello! Birthday! Lulurol na, wag ka pakailan. Ang magsasayaw mamaya. Si Rolly roll na, Rolly. Lola Anet! Hello! Ang napagod? Hello! Ang nagluluto, ang puno nga pala. Hi, te! Hello! Kel! Kakatapat. Mamaya na tong one, baby. Ay, ay! Mamaya na tong one, mamaya. Wow! Pangit! Happy birthday to you! Happy birthday! Sa ano? Kasi yung candle. Lapit ka raw doon, lapit ka raw. Ayan, mawala. Happy birthday to you. Game, 1, 2, 3. Siya na magboblo ha. Happy birthday to you. Happy Happy birthday to you. Sabay po, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ayun na. Happy birthday to you. Blow the candle, blow the candle. Yay! Mag-60 eh. Teka lang, twice ka mag-60, 120 na yun. Oh, happy birthday to Alay, pangit ko. Happy birthday. Happy birthday. Wish mo na bago mag-blow. Wish ko, I wish I was a bird. I wish I was a bird ba? Ano tama na? Wala na candle pa. Tama na. Nag-blow ka na ba? Tapos na, nag-blow na si Paula. Bali, blow the candle daw. Bali, blow the candle. Wala tayo dito. Tapos tayo ni ate. Next year, birthday. Oh, blow na, blow na, blow, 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 blow. Happy Birthday to you. Oh, yeah. Yay! Oh, kiss na kiss ni. Yeah! Happy birthday! Wait, wag. Wag matulog. Wag. Maano yan, ano? Tama na. Tama na.
Sino mo mag-agad? 1, 2. Bali, tanggalin ang mga. Bali, tanggalin ang. There. No! Bali, Hello! Hello! Anong pagtitipon ko? Kaya? Kaya nga eh. Wait, na-picture muna kayo. Hi, say hi. Hello. Saan yung papasilip, bro? Hey, Magaling pa rin pero ano siya, ang ano niya, Welding ngayon, welding. hello. Miss Universe. Hello, Adeline. Video na kita. Kailangan natin siya tawagin sa gitna. Kaya mo si Mitchell. Kaya mo kayo natin ni Mitchell. Kaya kayo si Mitchell. Okay ba? Ay, basta
message Sharon. What will you say? About your birthday today? Na-surprise ako. Expected ko Mother's Day lang. Hindi pa ganito pala. Pwede na rin, Father's Day. Pero pwede na rin Mother's Day. Ayaw nga, Mother's Ayaw ko sa inyo. Happy birthday! Happy birthday! Surprise na ka. Okay, ano siya? Wow! Galing-galing naman. Wow! Palakpakan kayo dyan! Wow! Wow! Woo! Oh, mag-ready na kayo, magpo-post na yan. Post! Hoy! Namatay ilaw! Ken! Dito ka, Ken! Dali ang birthday celebrate na! Suwasayaw si Kuya Ken eh. Suwasayaw eh. Gaganyan ka lang oh. Wow, galing! Okay, yay! Morning, ganda. Ang ganda ng mga smile. Hello, birthday celebrant. Ano yung tsura mo dyan? Wow, hello! Wow, cute! Oh, ang ganda naman ng mga punong abala. Ito rin ang mga mothers yan. Happy Mother's Day! Hi, hello! O, tingin kayo dito. Kaway-kaway naman dyan. Kuya Ruel. O, ito. Ate Sol. Cold. It's cold. Oh. Hi, Laps. Eee. Ate Liz. Hello. Hello there. Smile. Oh, hello. Ma, Ate Sol. Hey, video. Ma, Ate Sol. Smile. Okay. Mara.
Drebs! Oh. Wow, lumilalim kasi kayo. Bye! Oh, bye-bye, Ate Liz, Ate Liz. Ay, bye-bye. Hoy, birthday celebrant! Happy birthday! Hi, Bali! Sabi mo kay Tito Rolly? Kay Lola Rolly? Sabi mo kay Lola Rolly? Happy birthday! Nagsisimili pa?